Мінекі, ұрматы жамат. Көрі алыңыздар, қырғызстандықтар, қырғыздар. Қош сұвана жолыңға тәжіктер қош қалауыз деп, мол жерге ұжа дайырдалатады. Ақсу дариясы. Мінекі, көріңіздер. Мінекі. Егер ертең бұл жерге тәжіктер қош салуаса, лейлек аңқылықта қалып қалады. Қарап көріңіздер. Мына уже даярдап апалавкаларын чүріп жатады мол жерге. Мына туғандар КамАЗ КамАЗ келіп құмды төгіп жатады жолдың бойыға. Қырғыздар тіктеп тұрады. Милициясы бар, башқасы бар, полный тіктеп тұрадылар. Ей, ебанылар, блядь. Мына туғандар ем камера кішкене нете тартады. Төгіп жатады шағалды тәжіктер ше. Давай біз оңға көтіпші, ә? Біз өткені тәктік ісін құлыңыр бәді. Мәтейлер әмі тамаша қылады. Екі сәбек сұны берілі әп келейік бір екі мақына.